Zan nitak zong Singapore Zoom ah zong hong lut ding ka cun lut man kei ung ina tu sung teng a zan ni zong zan zingsang a kipan muang hong zingsang thawh pana hong lua ina an ne vet lo e. Lum cip, ihmut cip, sun thapai lua. Tua ciang sikhan paipin nitak dong mah a lua hi na zawm peuhmah ina tua teng tawh tuzan bel hong ihmu thei maw, zan ni limlim bang mah ne lo a nek bangbang lua. Ina tuna Topa thupha tawh mete hong hoih kik tai manin a maw, tua Topa tawh lungdam koh ding hi in cei tua zan ni tua teng ne unau teng tawh zong Zoom zong tu man lo hi ung ei, hong tu thei lo hi ung ei ci maw. Tua hong pulak nuam ing ei. Tua hi na Topa natna om lo hi lo mete, leitung bel ai leh natna gam hi na a hiang a tuate kawmkal a Topa kepna pen a thupi penpen mene. Haksatna tampi takte kawmkal a Topa na hong tonpihna, Topa ompihna. Daniel te khawng mete, humpinelkai kua sungah tua Pasian i ompihna, a lawmteng meikuangpi sungah tua Pasian i ompihna tua ina mene, eite lametna hong guan, eite tua ina hong kantanpih zo Pasian ahih manin mene, tua i biak Pasian min a pulak pahpah ing ei. Tuni hun hong pia ia, Pu Pi ahi zong ina, Pu Neu zong hong om mah hi ve na, aman hong zang le sen, zan om zong mah hi ve maw taw. Amau kei tuni mene a hi thei bang ina, kei zong kigin, a notes khawng zong bangmah zong na la tuan man keng ina, tu sung teng ngiai mawi kei ina, a hiang tu sung teng a mene, ka Lai Siangtho simna uh, a ban a ban a ka simna uh, Johan sung tha ngah peuhmah maw, a thak a i theihtheih zai hang a, ka sim kikkik ciang ka thangahna tampi tak om ina tua Johan sung, zan ni zan hala ka Lai Siangtho simna teng uh thangahna teng hong pulak hi ning ina, nitak hun ka bawl uh ciang zong thangahna pulak cih bang hun zong ngah man tuan lo kei hi uh te i teng a, ka thangahna teng hong pulak hi ning ina mene tua khat le nih ina tha i lak khop thei a ngai cih mene. Tua tuni na tua a masa pen ina kigen nuam ing ei. Hun paisate ah, thuzaksaknate a kipan, kipatna thungetnate ahi zong ina, phatna lasaknate, Lai Siangtho simnate a kipan mene. Tuate khempeuh Topa na a hoih pen a hong gualzawhpih zong zang nop thei mahmah maw, i Pasian min phatnate ahi zong ina, Lai Siangtho simnate ahi zong ina, i pulaksa a hun paisate thupi thei mahmah, zak nop thei Topa nong ompih ahih manin ah, lungdam hang, i Topa minthang semsem ta hen cih pulak nuam hang ei. Kiamna tomno khat nei phot ni leh. Vangliatna minthanna tawh kidim kote biak Topa Pasian, tuni zingsang in a Topa kicingtakna nei lo. Aw Topa Pasian na ta, Topa Pasian na mainuai ah Topa nangmah, aw Topa thu nungtate Topa Pasian kikumkhawm thei dingin ah Topa nangman hun pha nong piak man nangmah tawh lungdam thu kong ko hi. Hih hun sungah Topa Pasian a kicing lo mawhneih na ta Topa Pasian nangman ka lungsim ngaihsutnate hong uk inla, ka kam ka mukte hong zang a, aw Topa keima mah nuntakna le khat le nih nuntakna thathak ahi dingin ah Topa nangman thupha nong piak ding utin, muandan suan nang Topa Jesu khat bek min siangtho sungah khut pong ban suang kiap hong Topa Pasian aw. Amen. Khai le tuni in ah, hih thulu pen hi cih zong bulh tuan kei ni na mene. Dana ka cih dan in a Lai Siangtho simna sung panin a thangahna teng hong pulak toto ning in a mene. Kha Siangtho in a sepna tantan ci ni. Kipulak hi ni na. Johan a lian 9-na le 10-na sung mene, zan ni a Lai Siangtho simna teng uh ka thangahna hong pulak ning ei. Johan a lian 9-na ah, bang om masa hiam cih leh Jesu in pianpih mittaw mi khat damsak ci maw. Jesu in pianpih mittaw mi khat damsak hi ci. Tua bangin Jesu a paikhiat ciangin a pianpih mittaw mi khat a mu hi. A nungzuite in, "Sia aw, hih pa a mit tawtna, ama mawhna hang ahi hiam, a nu a pate mawhna hang ahi hiam ci-in a dong uh hi. Jesu in a mittawtna pen ama mawhna le a nu le a pate mawhna hang hi lo a, ama tungah Pasian vangliatna a kilat theih nadingin a mittaw ahi hi ci hi. Hih lai mun sungah mate, khat veivei i nuntakna ah i haksatna, i thuakna maw, gentheihna, i thuaknate pen ei le ei khawng kimawh thei mate. I mawhna hanga zong i thuak zong tampi tak om mate. Ahi hangin ah Pasian in ah i mawhna hanga i thuak ahi phial zong Pasian in deihna khat nei ahi ve maw. I mawhna hanga thuak i hih leh zong i mawhna pana kisik kik a Topa kiang i zuat theih nadinga tua haksatna zong a kithuak zong hi. Ahih kei leh Pasian vangliatna, Pasian minthanna a kilat nadinga mate natna satna i cihte, lungkham sinkham haksatna i cihte Pasian i tel zawk nang, ahih kei leh mite mahmah in ei tungtawna Pasian a muh zawk nang zong i thei hi cih nambat khatna kiphawksak nuam hi hang. Ei leitung mite bel mate a hang bei thei lo mate. Tua ci hi ven, amaute ta Pasian um lo hi ven ahi zong mate, tua ci gamtat uh hi ven ci zong ei kung tung mahmah zong aw, kei tua ci ka hih manin ahi bang haksatna thuak hi ngei ci ahi zong mate tampi tak om thei. Ahi hangin ah tuate kawmkal ah mate Pasian mah lunggulh a, Pasian mah mitsuan a, Pasian mah tawh a tonte a dingin ah haksatna khempeuh pen Pasian minthanna hi zaw ding hi ci-in ah tuni-in ah a thakin a kiphawksak nuam hi hang. Pasian minthanna ahi pah kei zongin ah ei mahmah nuntakna Pasian tawh kinai zawkna maw, ahih kei leh khat le nih i nuntakna Pasian hoihna a muhna maw, hi zaw ding ahih manin ah tuni-in ah i haksatnate ah Topa hoihna, Topa hehpihnate liansak a, Topa hong itnate ultungsak a, ama min i phat zawk ding cih tuni-in ah hih sungah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in ah, a Lai Siangtho bel a ban a banin sim leng sau ding ahih man maw, a thu danin gen suk ni in ah. Tua ciangin ah Topa Jesu in a pianpih mittaw nei, mittawpa kiangah a dam nading lei buan lan a mane, lei vui lan a cil tawh met manin ah maw, a buan bawl in ah a mit a zutsak in ah, bual ah kisil a sawl ahi ve maw. Tua khit ciangin ah hong dam hi. Tua khit ciangin ah hih Topa Jesu mittaw, a pianpih mittawpa a damsak ciangin ah mane, hih biakna siate le Pharisee-te hong buai pah e maw. A Lai Siangtho na simsuk le cin hong buai in ah, hih pa i nasepna pen, amau pen Topa Jesu pen a hoih lama mu ngiat lo, Pasian kiang pana hong pai hi cih mu ngiat lo. Topa Jesu in gengen kei pen a man Pasian tapa hi ing mate, Pasian kiang pana hong pai, note na le leitung mite na hi uh a, nuai lam mite na hi uh a, kei pen tung lam mite ka hi hi ci. Hih a nungah en pak leng, a lian 8-na ah a neu a lian 8 a neu 55-na ah Topa Jesu kiphelh kei ve maw. Note in amah na thei ngei kei uh a, ahi zongin ken ka thei hi. Amah ka thei kei hi a ci hi leng note mah bangin kei zong a zuau ka hi ding hi. Ahi zongin ken amah ka thei, ahi zongin ken amah thei ka hih manin ama thu ka mang hi. Amah a cih pen Pasian ahi ve maw, a tungah na sim leu cin. Tua hi-in ah Topa, kei pen ken Pasian thei ing, Pasian kiang pana hong pai hi ing ci kei in ah, ken note dan mah in ah, kei Pasian kiang pana hong pai hi keng, Pasian ta hi keng ci leng note dan man zuau khem hi ding hi ing. A thuman lo gen hi ding hi ing ci-in ah gen kei mate. Tua a gen ciangah, tua hong gen suk in ah, Abraham in keima hun a tun ding lawp mahmah a, amah in tua hun mu in nuam mahmah hi ci-in a dawng hi. Tua ciangin amaute in nang pen kum 50 zong pha nai lo na hih manin Abraham mu ding na hi hiam a ci uh hi. Jesu in a taktakin ci leng Abraham a pian ma-in kei ka om khin hi ci-in a dawng hi. Tua bang a cih ciangin amaute in amah den nading suang tawm uh a, ahi zongin biakinn sung panin Jesu gelkhia hi ci mite. Jesu amau tawh omkhawm linlen ahi ve maw. Pasian pen amau tawh om khawm linlen in kei pen Pasian tapa hing, tunglam pana Pasian i ong sawlna tawh ong pai hing Abraham ci kigengen napi in mete tel thei lo. Tua a gen a hihna taktak a gen ciangah a kim a pam a ten suang tawh den sawm mai e maw. Suang tawh den sawm den ai ve, hih sungah na en leu cin maw. Pasian ta a hihna, ama hihna a gen sima mihingten mete a kim a pam a ten that dinga suang tawm den kei, suang tawm den kei mete. I nuntakna mahmah zong mete khat veivei Pasian Jesu pen i kiang i nai ah a om phial a mete, aman ong hopihpih a, ong kamkuppihpih a mete, hih ci bang hun bawl khawm a, Zoom khawng tu khawm a, Pasian thu i gengen a, Jesu thu i gengen hang i tel taktak loh khawng ahi ka tam mete. Tua Jesu pen tua hun lai-a, Jesu hun lai-a ten zong tua Jesu gumpa taktak amau kiangah om kei. Kei tua note i lametpa gumpa hi veng aw, note ong tankhia dingah ong paipa hi veng aw ci a genna ka le lawmten thah sawm den kei mai maw. Tua hi na hih tengah pen ka lungsim ong sukha peuhmah mene. Ka lungsim ong sukha peuhmah na. Bang hang hiam cih leh, Jesu i hih theihna, Jesu i sep theihna, Jesu i vangliatna, Jesu i ong piak thupha, Jesu tawh ong tonkhawm ama i ong piak mene gualzawhnate ahi zong mene Pasian i ong piakna, ong puak tua lungdamna tawh ong tonkhawmnate ah mene en i thupi ngaihsut khol kei kha tam. Mene tua Jesu mahmah zong ei kiangah ong kigengen mete, note nopsak nading, note i a diakdiak a Jesu leitungah ong pai lai-a, leitungah a sep pen, a sih masiah a sep pen micina damsak le Pasian thu gen ahi ve maw. Damna, Pasian in a leitung mahmah zong damna kisam, leitung mahmah zong cidamna kisam, nuntak nopna kisam ahih manin a Pasian mahmah, tua Jesu mahmah ong a muh peuhpeuh, ama kiangah a kiko peuhpeuh, a dam lo peuhpeuh damsak ahi ve maw. Kuamah nusiat nei het lo in damsak ahi ve. Tua hi ciangah tua Jesu sungah, Jesu pen eite tawh omkhawm tawntung, Jesu pen eite tawh ong om, nisima i kigen, nisima i kipulak Jesu hi a, tua Jesu thu mah hi a, Jesu mahmah hi a. Tua ahih manin ah tua Jesu i sep theihnate i muang lah kha hiam? Tua Jesu i hih theihnate ong kipulaklak napi in i um lah kha hiam cih khat veivei mete i um khol kei kha hiam? I ngaihsun ngei khol kei kha hiam mete? Ei hihnate ultungsak zaw mete, tua Jesu hih theihna i ngaihsun, i phawk, i awlmawh kei kha hiam cih zong mete khat veivei ngaihsut huaisa hing. Tua ahih manin ah tua Pasian, tua Jesu mahmah eite tawh ong omkhawm hi a, hun khat lai-in a leitung ama pumpi tawh ong omkhawm ahi zenzen hangin ah, amah vantung a kahtoh ciang ka Kha Siangtho note tawh ong omkhawm ding, ka Kha Siangtho kong kumsak ding hi. Tua Kha Siangtho na muak un, na ngak un a cih mah bang tua Kha Siangtho neite, tua Jesu in eite ong omkhawmpih tawntung ahih man tua Jesu pen hopih tawntung a, tua Jesu i ong gen thute um a, muang a, amah i san theih ding mete, i taksan theih ding zong tuni-in ah a thakin a kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciang Pharisee mite in ah, na langpan den kei mete, up loh ding lam bekbek a nang dawi vei hi teh na ci den kei maw. Ahi hang a dawi vei hi teh ci leh la, dawi vei in ah micina damsak kei cih bang, dawi vei in ah, damlote khong damsak in ah thu khong hoih taka gen, Pasian thu khong hoih taka gen cih bang om thei lo hi ci-in amau, Judahte sungah zong nam nih pai a maw. Pawlkhatte na dawi vei hi teh ci-in, pawlkhatte na dawi vei hi bang hih thei lo ding hi ci-in ah ong kinial kei, ong kitawng kei uh. Tua ciang a, bang ei a, hih pianpih mittawpa a damsak ciang a, a buaina tampi tak ong om ahi ve maw. Pawlkhatte na pianpih mittaw damsak ahih ciang a amah pen Jesu hi ding hi, i ngakngakpa Messiah hi ding hi ci ong upna ong khan ciang a, a Pharisee namte na hi ngei lo ding hi ci langpang hi pah lian ahih ciang a, a lehlam mene, a sum yan wara tawh hi lian ahih ciang a tua pianpih mittawpa a dam ding khong a en a, amau Judahte khong va pai kei in a, tua ciang a, a nu le a pa zong hong sam in ah, hih pa pen a Lai Siangtho sung na sim suksuk le cin, hih pa pen na tapa mah ahi hiam, a pianpih mittaw nei pa mah ahi hiam, mittaw pa mah ahi hiam ci-in a nu a pa dong ahi ve maw. Ahi hang a nu le pa in ah tua siampite le Pharisee-te a kihtak man uh a bang gen hiam cih leh, hih mah hi, ka tapa pen man hi, a mittaw zong man hi, ahi hangin ah ama i damna pen bangci bangin dam hiam a cih ciang, ama i damna pen amah zong naupang hi nawn lo ahih teh amah tawh kidong un ci hi maw. Amah tawh na kidong un ci-in ah a nu le pa in gen in ah, tua ciangin ah hih pianpih mittaw nei pa pen va sam in ah amah dong, ama kiangah hih siampite le Pharisee mite na thu dong hi. Tua ciangin hong bangci dot hiam cih leh, a neu 24-na, tua ciangin a mittaw ngei pa mah sam kik leuleu uh a, Pasian mai-ah kiciamin a man taktak hong gen in, kote in hih mipa thukham palsat in a gamta pa hi ci-in ka thei uh hi. Hih mipa cih ciang Jesu a genna hi ve maw. Kote in hih mipa thukham palsat in a gamta mipa ci-in ka thei uh hi, a cih uh ciangin amah in, amah a gamta khial ahih leh ahih loh bangmah ka thei kei hi. Keima theih thu in nidangin mittaw kim lai, tu-in khua ka mu kik thei ta hi, ci-in a dawng hi. Hih kammal zong hoih sa mahmah, thupi mahmah mene. Amah a bangci mi, amah mawh nei mi maw, thukham palsat mi maw cih ken thei keng. Ahi hangin ah kei pen nidangin ah a mittaw kim lai, hih pa in ah kei hong damsak cih ken tua bek thei ci a ve maw. Hih thu, hih mi kipilsak ci mai ni, Pharisee-te kiangah, biakna mite kiangah a dawn kikna maw. Tua hi-in ah i nuntakna khat veivei ei tawh kisai lopi mene, i kan luat thu zong tampi tak om in ah mene, tua in ah eite hong lampialsak thei ve maw. Ei i theih ding pen hih pa in ah a gen mah bangin ah, aw ken tua Jesu pen amah thukham palsat maw, palsat lo maw cih zong thei keng, a bangci mi zong thei keng. Kei thei in ah kei ka mittawtna pan ah hong damsak pa ahi lam tua thei na ci zia ve maw. Tua mah bangin tuni-in ah i nuntakna ah Pasian pen en bangci banga thei i hiam, bangci banga tel i hiam, i telna bang hiam cih tuni-in ah khatvei i kisit tel ding mene. Mite in bangbang gen mah inteh, mite in tua ci-in ah updan sandan tua dan hi, i zuih dan ding tua dan hi, i bylaw pen tua hi-in ah tua ci ding, pel lo a tua ci ding, i tua cih loh phamawh. Gentehna in lam ding, diang ding, tua a i phat ding hi, ai phial lo. Pawlkhat in ah lam kul lo hi, dai taka phat ding hi, dai dide, om dide a phat ding hi. Pawlkhat in ah tua dan a phat ding hi, hi kei. Ahi hang a en i tel ding bang, aw ken tua dan, tua dante thei keng. Kei hong damsak pa, tua Jesu, gupkhiatna hong pia pa, sihna hell a tung ding kim lai kei hong suaktasak pa, tua Jesu, ken tua in thei veng e, mene. Ken tua in thei lel ing, ken kei suahtak dan a ken amah ka phat ding mene. Kei hong damsak pa hih pan zong, ok, ken amah a thukham palsat le palsat lo thei keng mene. Kei a dingin ah ka mittaw, ka pianpih mittaw hong damsak pa ci-in thei lel ing mene. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu i theihna, i telna zong a siang mahmah, Pasian in tua Jesu in kei gupkhiatna hong pia pa hi mene. Kei hong honkhia pa hi, sihna pan a hong tankhia pa hi ci-a i tel ziau ding. A thudang a nainawngte, a bylaw-te, a bangte i tam kan luat ciang a tuate in ah i upna hong kiamsak zaw thei maw. Tuate tua ci, tuate koi ci, koi ci ci i kan luat, i hoi khat ciang a tuate in ah hong hoihsak zaw thei. En i theih ding pen tua Jesu Gumpa Honpa hoih taka len a, Paulu in ah a gen mah bangin ah, kung dong ka ta hi mene, ken ka Gumpa ka thei hi, amah ka muang hi. Tua hi lel lai ve. Ei a ding pen maw. Tua mah bang Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, naupangte gam in vantung gam hi ci. Naupangte in bang ci, ngaihsutna tampi nei nai lo. A up uh leh um, a kigen bangbang um lel uh ahi ve maw amau. Kei bang ka neu lai-a lawmte in hong khem ngei in ah, pam in a om lai in ah, Kua hiam zong khem zong thei kang in ah, na pa in ah Kawl ah mawtaw nih tak koih hi hong ci, um mahmah kai, hong ci a pih to lo bek in ah, na pa hau mahmah hi, Kawlpi ah mawtaw nih tak nei hi ci ciang a, um lo a kai ciang a, cik ciang mawtaw teng ci a pih tam mawi kei maw. I neu lai pen tua i ziau lo mah hong kigen bangbang a ki-um. Tua mah banga Jesu i upna ah zong, Pasian i upna ah zong pil luat kisam lo. Leitung khuakte i tamzat luat cianga mene, tuate na eite hong haisak zaw hi. Tua hi cianga kan to zal leng hi, a neu 39 na en pak leng maw, a lian 9 neu 39 na bang na ci hiam cih Topa Jesu in, mittaw in khua a mu thei, mittaw in khua a mu thei, a muh theih nading le khuamu thei a kineihte mittaw a bat theih nadingin leitungah thukhen dingin a hong pai ka hi ci. Mittawte in khua a muh theih nading maw, tua pen kha thu ahi maw, dena i gengen te. Khuamu thei a kineihte mittaw, khuamu thei a kineihte maw, hi tengah khuamu thei a kineihte mittaw a bat theih nadingin leitungah thukhen dingin hong pai ka hi hi ci maw. Tua ahih manin ah upna thu ah ahi zong, Jesu i theihna thu ah ahi zong mede, khuamu thei a kineihte mittaw a bat nading le mittaw taktakte khua a muh theih nadingin hong pai ka hi hi a cih mah bangin ah, tuni-in ah i upna pen, i telna pen, Jesu pen i telna pen kei hong gumpa hi a, kei hong tanpa hi a ci a mede. Mittaw bangah ken bangmah ka thei kei mede, Topa, nangmah kei hong gumpa hi teh, nang sungah na khempeuh kici ngei ci a mede. Mittaw bangah Pasian kiangah i pai ding, khuamusa kawmah mede Pasian kiang i pai le bel Pasian kiang kitung lo ding ahi maw. Bang hang hiam cih Peter zan khat ciangin a mede Topa Jesu a thungenna mual tungah kahton, Peter te nungzuite tuipi a gunkuang tawh tui gal khatah a kan dia paisak ahi maw. Zan nai 3 kim pawla Jesu pen tui tungah hong pai ahi maw. Peter ten nungzuite in dawisa na tua cia, lau kei un, keimah ka hi hi ci-in ah Topa Jesu in gen in ah, tua le Peter in kei zong tui tungah hong pai nuam ing Topa aw a cih ciangah Jesu in hong pai in ci ahi maw, thu pia. Tua ciangah Peter zong Jesu en a a pai le pai thei ve. A iangah a kim le pam a khuadak lian le huihpite tuihualte muh ciangah a tui sung pan kiasuk dektak lian ahi ve maw. Kiasuk lian in ah tua ciah Topa Jesu in khaito kik in ah upna nei, upna kician nei in ci a mede thu hi lai ve maw. Tua mah banga Jesu i et, i upna tawh pen Jesu bek et ding ahi ve. Mittaw banga om ding, upna thu ah Jesu bek i muh ding maw. Tua dingin ah, tuni-in ah, Jesu in ah mittaw a kineih khemte, mittaw a kineih mite, mittaw taktakte a mit khua musak ding le khuamu a kineih khemte mittaw sak dingin a thukhen dingin hong pai ka hi a cih mah bang tuni-in ah eite zong Jesu i upna ah tua dan, tua dan, hih dan cih hi lo zaw-in ah Jesu pen ka gumpa, ka honpa in ka tel hi. Hih mittaw pa in ah ken tuate thei keng, kei a mittaw kim lai, pianpih mittaw kim lai, kei hong damsak, ka mit khua hong musak pa in ka tel hi a cih bang ziau in ah mede tuni-in ah Jesu pen i telna pen a thupi mahmah mede. A kei in a dangdangte thei keng, a ut teng lam hen, a ut teng dai hen, a ut teng tung dian phamawh lo. Ahi hang en i tel mahmah ding thu khat om, i ut le lam ding, ut kei le lam lo ding. Ahi hang i sungtawngah i tel ding, Jesu ken ka tel pen lam mana kei hong gum hi lo a, daih hi he mana kei zong hong gum hi tuan lo a, Jesu pen gumpa honpa ka san a um a nei a, Jesu kei hong honkhiapa hong tanpa ahi lam tel ka hih manin ah mede, sihna hell pana hong honkhiapa ci-in ah ken tua tel, tua i theih ding, i tel ding, i telna pen a kician mahmah hi ding cih tuni-in ah a thakin a kipulak nuam hi hang. Tua ciangah hih mite zong mede, thu duh veve ka sak. Koici dan a hong damsak hiam? Hong damsak dan hong gen in ci, ci lai e maw. Tua ciangah nuai a bang ci hiam cih leh, amah in ah, a thu teng kong gen khitsa hi napi, 27na ah, A thu teng kong gen khitsa hi napi ka thugen na um kei uh hi. Bang dingin za kikkik nuam na hi uh hiam? Note zong ama nungzui suak nuam na hi uh hiam, ci-in a dawng hi. Hih mittawpa pen pil gige sa kai ve maw? A khuak zong cimsak zong teisa pek mai mede a dawn dan tawh khit ciah 30na bang ci hiam cih leh, 29na pan sim ni. Pasian in Moses a hopihna thu ka thei uh a, hih mipa ahih leh koi lai panin hong pai ahi hiam cih nangawn ka thei kei uh hi, ci maw? Pharisee mite na 29 Topa Jesu a cihna hi maw? 30na hih pan bang na ci leuleu hiam cih leh, tua ciangin mittaw ngeipa in, amah in kei khua hong musak thei napi, amah koi pana hong pai ahi hiam cih na theih loh uh lamdang mahmah hi. Pasian in thukham a palsat mite thu ngai lo a, amah bia-in ama deih bangin a gamta mite thu ngai hi, ci-in ko ka thei uh hi. Leitung piancil a kipan pianpih mittaw khua a musak thei a om lam ka za ngei nai lo, a om lam kiza ngei nai lo hi. Tua ahih manin Pasian kiang panin hong pai hi kei leh hih bang hih thei lo ding hi, ci-in a dawng hi. Ci mede pil peuhmah maw hih pa zong. Ken no hih Pharisee mite in hih pa pen ko thu palsat in mu ung, ko pen ka makai uh Moses hi. Moses bek hi. Hih pa pen ahih leh bangmah hi kei, hong pianna zong thei kei ung, a pai nading zong thei kei ung, bang koi pana hong piang hiam cih zong thei kei ung ci-in. A hiang hih mittaw pan ah ka mit, kei pianpih mittaw hong damsak hi zezen a, koi pana hong pai ahih lam kipilsak tei mahmah napi uh cin na theih loh uh lamdang sam ci hi ve maw? No pawlpi makai, biakna makaite, Pharisee-te hi napi in ah tua na theih loh uh lamdang sam ci. Tua ciangin ah Topa Jesu pen mede, dawi kiang pan mede, Pasian kiang pan a hong pai lo hi leh, hih ci bangin a mede mittaw, pianpih mittaw damsak thei dingin zong um lo in, Pasian in a thunget za lo ding hi mede, a thunget dawng lo ding hi. Mawhna tawh kidim mi khat hi leh Pasian a thunget za lo ding hi, dawng lo ding hi. Tua ahih manin ah leitung piancil a kipan pianpih mittaw a damsak kiza ngei nai lo hi. Tua ahih manin ah hih pa pen, kei hong damsak pa, pianpih mittaw a damsak pa pen Pasian kiang pan lo ngal hi lo ding hi ci-in a mede aman na dawng kik ai ve maw? Tua mah bangin ah i nuntakna ah khat veivei en i pian khit ciangah hong piang tawmtawm natnate nangawn mede Pasian muang zo lo thei ve maw? Ahi hangah Pasian in ah i pian ma pekah natna, i pianpih natna nangawn a damsak thei ahih lam mede, a damsak pa ahih lam tuni-in ah a thakin ah i tel ding maw? Lamdang mahmah hi ve mede, pianpih mittaw, koici banga mittaw a, amah a pian limlim a tua khua a mu lo hi maw, kai cia tua pen koici damsak thei. Ei a pen i pian khit cianga nungta toto in ah tua khit cianga natna hong tungte nangawn kei a pen Topan hong damsak ding ci i upte hanga tua pana hong kipan in ah tua ci khin pian in ah mede, tua ci pian in ah cih dan mede kinei e mede, mihingte in ah up zawh taktakna mede nei lo e maw? Pasian pen kimuang zo taktak lo, thu kingente na pian a um mel lo hi veng maw cih khat kinei e maw? Tante a kinei, kei a pen tua dan tua dan ei te ta dam taktak zo lo ding hi ve, hi vua aw cih khat kinei e mede. Ahi hangin ah Pasian tawh a kimute, Jesu tawh a kimute nuntakna pianpih mittawtna nangawn a damsak tua Jesu hi a, Lazarus nangawn mede a sih khit zawh muatta ding hi, uihta ding hi ci a mede, a sanggam numeite in a cih nangawn tua a uih khinsa, a muat khinsa pumpi, a pai nawn lo sisan, sisante a kizom nawn lo, a luang nawn lo nuntakna, huih a kidik nawn lo nuntakna nangawn Pasian in a hing kiksak thei ahih lam mede. Tuni-in ah a thakin ah tel a, tua Jesu i sep theihnate i muan ngiat ding, i up ngiat ding zong mede tuni-in ah a thakin ah a kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin hih Jesu pen, i Pasian pen nak thupi lua. Tua Jesu i neih khak zong mene, tua Jesu i theih khak zong ei a din manpha lua mahmah hi lam mene. Tuni-in ah i theihsa ahi zongin ah na a thakin ah a kiphawksak phapha nuam hi hang. Tua ahih manin a manpha mahmah Jesu i kiangah om ahih lam khat veivei kimangngilh thei. A thupi mahmah, a lian mahmah Jesu i kiangah om ahih lam kimangngilh thei, amah kileih dodo kha thei hi maw. Tua ahih manin ah tua Jesu i sep theihna na lamdangte, tua Jesu i vangliatna na lamdangte ei tung mahmah zong mete, kei nong upna uh leh kei i sep theih sangah a lianzaw na lamdangzaw note na sem thei ding uh hi ci ve maw. Tua hi-in ah tua tawh kizui mah a Elijah i nuntakna, Elijah mahmah zong mete, amah vantung a kahto khit ciangin ah a puanpi Elisha mete, aman nusiat in ah tua Elijah i nasep zah nih bang na sem mete cih dan khawng a mete, Lai Siangtho sung amah a sep a kisat kawikawi mete, Pasian in ah hong gen thute a kimemat ci ding a kizawi tawn vive maw. Tua ahih manin tua Pasian Kha Siangtho nang sungah om a, tua Kha Siangtho na neihna ka le tua Kha Siangtho vangliatna tawh nang i natna, na lungkham sinkhamna, na haksatnate tua Kha Siangtho i vangliatna tawh tuni-in ah Jesu muanga um a, a muang mite dingin ah Pasian i sep theihna tuni ciang dong kiciangtan lo hi ci. Tuni-in ah Pasian i neih pen a manpha ahih lam, a thupi ahih lam, vantung ngiat pana hong paisuk, leitungah hong tuaksuk hi ta ngial maw no. Pa kiang pana hong paisuk Pasian ahihna teng nusia, a minthannate nusia in ah vantung pana hong paisuk in ah leitungah hong tuaksuk in ah tua nangawn ki-um lo, kilangpan, suang tawh kiden sawm den kei, gelkhek khuankhuan den kei, mi taisim den kei tam veipi na deuh huai. Tua ahih manin ah tuni-in ah en tel ta i hih manin tua Jesu en thei ta, tua hun a a Jesu hun lai khawngin ei zong om leng a zui pawlah i pa loh na mel maw, suangtawm pawlah zong i pa na mel. Ahi hangin ah tuate khempeuh en tuni-in ah thei ta tel ta i hih manin ah tua Jesu pen i neih lam a tel a, hampha i hih lam tel a mete, tua Jesu pen i up a, i san a, i muan a, i vai khempeuh ama tungah i ap ngam ding thupi mahmah hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah pai lai ding hi a le. Tawmcik khat paito lai ni mene. Den a, a lian 9, a neu 41na tawm khat en lai pang ni. Jesu in a mittaw hi le uh cin ah, 41na pai, a 40na pan sim mai ni, den a i simna ban pan maw. Ama kianga om Pharisee mi pawlkhat in hih bangin, den a i simna pan sim kik ni, 39na pan. Tua ciangin Jesu in mittawte in khua a muh theih nading le khuamu thei a kinei mittaw, khuamu thei a kineite mittaw a bat theih nadingin leitungah thukhen dingin a hong pai ka hi hi, a ci hi. Ama kianga a om Pharisee mi pawlkhat in hih bangin a thugenna a zak uh ciangin, kote zong a mittaw in hong ngaihsun na hiam, ci-in a dong uh hi. Jesu in, a mittaw hi le uh cin mawhna tawh na kipelh ding uh hi. Ahi zongin khuamu thei ung ci na hih manun na mawhna uh a ngei mahin a om lai ahi hi, ci-in a dawng hi. Mate, i zong ngaihsut huai mene. A mittaw hi vet le uh cin mawhna tawh kipelh ding hi uh teh. Ahi hang no le no khua mu thei hi ung ci na hih manun na mawhna uh tawh a om lai na hi uh hi, ci mete Jesu kammal. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah, Jesu mai-ah pen mete mittaw bangmah i om ding mete. I theihnate, den a i gen dan mah, ei theihnate, ei leitung ci le sa tawh tua dan hi ding hi vaw, Pasian phat dan, Pasian biak dan pen tua dan hi zaw deuh ding hi vaw. I cihnate mete, i thei i kisaknate, thei a i ki-upmawhnate, tuate pen in i mawhna pana hong phelkhia lo na, Tua i thei dan a i om pong keinate mene, tuate in eite pen a mawhna pana hong suaktasak lo ka hihnate mene. A Pasian mai-ah Topa i deihna bang, aw Topa nang suk na cih leh a suk ding hi ngei, Topa nang to na cih leh to ding hi ngei mene. Topa nang deihna bang hi hen o. Ka nuntakna mene, ken bangmah thei keng, ken bangmah nei keng, ken bangmah hih thei keng, Topa nangmah lo tawh ci-a Topa mai-ah mittaw banga, khuamu lo banga, bangmah thei lo banga Topa mai-ah Topa nang hihna bang hi hen o i cih theihna in ah kilemsak, phua hong musak thei ahihna mete tuni-in ah a thakin ah Jesu kammal tawh kizui in ah a kipulak suk behbeh hi hang. Tua ciangin ah hih a lian 10-na tawmkhat en lai ni in ah, a lian 10-na ah tawmkhat en lai ni in ah, a lian 10-na bang ci hiam cih leh tukulh tawh thugentehna ci mene. Jesu in keimah in, tua ciangin Jesu in a mantakin ci lehang tukulh kong ah lut loin a mundang panin kah in a lut mite pen a guta a buluh ahi hi. Ahi zongin tukulh kong tawnin a lut mipa ahih leh a tuute a cingpa ahi hi. A tuute mipa ahih leh a tuute a cingpa ahi hi. Tua ahih manin tukong cingpa in a kong hong a, a tuute a min ciatin a sap ciangin a tuute in a thu mang a, amah in tukulh panin a tuute a pusuak khiatpih hi. A tuute khempeuh a pusuak khiat khit ciangin tuate mai-ah a cingpa pai a, a cingpa aw thei uh ahih manin tuute in amah a zui uh hi. Tuute in midangte nungzui lo uh hi. Midangte aw thei thei lo uh ahih manin lau in taisan zaw uh hi, a ci hi. Jesu in hih thugentehna tawh thu a gen hangin amaute in Jesu gennop thu a thei thei tuan kei uh hi. Jesu tuucing hoih. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah thu gen kik leuleu a, a mantakin ci leng kei pen tuute paina kongpi ka hi hi. Keima hun ma-in a hong pai mite ahih leh guta buluhte ahi hi. Ahih manun tuute in amaute don lo uh hi. Kei kongpi ka hi hi. Keima tawnin a hong pai tuu khempeuh in lauhuaina tuak kha loin a ut ut un sungtum pusuak in lonona munah, lonona mun a mu ding uh hi. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nading hun a hong pai ka hi hi. Kei tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in tuute sihpih ngam hi. Mene. Kei pen tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in tuute sihpih ngam hi. Gutate ahih leh gu ding, that ding, susia ding a hong pai hi a, kei ka hih leh tuute, mene, tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingin, mene, nungta maimai bek hi lo nuntakna cingtak a neih theih nadingin hong pai ka hi hi ci hi. Tua ahih manin i nuntakna ah Pasian sungah i nuntak taktak ciang Pasian in, mene, eite pen a giautau den kei ding, mene, a zawngkhal den kei ding a hong deih hi lo a, mene, Pasian sungah nuntakna cingtak a nei thei ding a Topa'n a hong sakte hi hang ci-in ah, hong tel mite hi hang ci-in ah a thakin a kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin hihte i telna zahzah eite adingin thupha hong hi ding hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah zong Topa Jesu mah in thugentehna na gen ahi maw? Mi khat in tuu 100 nei in ah khat mang leh 99te nusia in ah tua a mang tuu a muh ma dongin zong ding hi ci hi maw? Kei pen tuucing hoih hing, ka tuute adingin ka nuntakna a piakhia ngam hing ci. Tua hi ciang tuucing hoih khat in ah tuute bang kisam? Tuute cidam maw dam lo, tuute a gilkial maw kial lo, mene, tuute ading a bang kisam, a cema hi, a sawani hi, mene, ei hi, thai hi ci ni. A Kawlpau kong kawm ni. Tuate khempeuh a tuucingpa in a tavuan a lai maw? I neu lai khawng a gan khawng kicing thei maw? itna taktak nei khol thei nai lo i cia i gante bel kizau kha bang ina koi tengah lo nona om cih zong ki-en khol lo. Ahi hanga gancing hoih taktak ina lo nona munah a gante paipih mene. Hoih taka a gante an vak ina mene gan a gamte a ganhingte dina mete kensia guamsia a omna mun a om a le tuate ah amau pangai ve maw? Gante hi ken laka hong pai loh nang cina a gancingte tua lama ki-om ina gante hi lama hong pai cia kilehhawl ina cih dan mene. Tua hina gamsate a kipan gentehna cikpi gan khawng i cincang thei pah deuh dih ve maw? Cikpi khawng ina i gante khawng neksak ai ve maw? Si khawng luang kei. Tua kinenesak lo ai ve. Cikpi na neksak le cikpi pen kilakkhia na deih taka a lu phum pen deih taka kidokkhia na kithatsak ai ve. Tua mah banga Jesu i tuucing taktak hi a mene, tuucing hoih taktak hi a, eite i haksatna pen ong tel tua Jesu hi a, i kung tungah bang haksatna om, lungkham sinkhamna maw, natna satna maw, cikpi bangin a ong pet natna hoih lote om maw? Mene, tua Jesu i upa i muana Jesu huang sungah om a, a tate i hihna ka le tua Jesu sungah lungnopna i lak theih ding maw? Tua Jesu in i natnate ong lakkhiatsak ding a, i lungkham sinkhamna i natna banga mene cikpi banga ong pet natnate ong lakkhiatsak ding pen tua Jesu hi a mene, tuucing hoih hi a. I gilkial hun ciah eite an hong pia ding lo nona hong paipih ding tua Jesu mah eite tuucing hoihpa ahihna mene. Tuninah i telna ka le tuninah eite dinah na khempeuh tua Jesu hong sepsak taktak ding hi. Ahihna tela i upa i muan ding cih tuninah a thakinah a kiphawksak nuam hiam? Tua hi a, a neu 17na tawmkhat en suk lai leng, ka nuntakna, ka nuntak kik theih nadingin si ngam ka hih manin ka Pa in kei hong it hi. Kuamah in ka nuntakna hong laksak thei lo a, keima ut thu tawh ka piak hi zaw hi. Ka nuntakna piakkhia thei nading le lakkik theih nadingin thu ka Pa in kei tungah a hong piak ahi hi, a ci hi. Tua ahih maninah Jesu hong itna pen bangzah takin lian hiam cih leh, nang i leitung mite mene, mihingte vatan, na vatat loh phamawh cia Pasian in a kisawl mete, kuama i ong sawl thu tawh ka nuntakna a pia ka hi kei a, keima ut thu tawh ka nuntakna a pia hi ing ci hi ve maw Jesu. Tua ahih maninah a nuntakna itna takpi tawh ei a tate leitung mite ong it lua ahih maninah leitungah Pasian ta takpi gentheih haksatna thuak dinginah tua itna lianpi a lungsim sunga ong om itna lianpi tawh eite amah le amah ong kipiakhia tawm a, zumna daina mite nah suang tawh den dina tamveipi sawm inah mite nah ama hihna taktak um le dawi vei hi teh, nang pen dawi lut hi taktak cei cih zah dong inah mete kosiatna, bawlsiatna Pasian ta takpi inah thuak inah tua zahtakna haksatna lungkhamna gensiat kosiatna thuak inah leitungah ong paina pen ong itna, ong khualna, ong deihsakna le ong itna lian ahihna mete. Tuninah tel peuh lengah tua zahtak a nuntakna piakhia ngam Jesu inah eite ong it ahi a le eite haksatna, eite lungkhamna ciangciang tua Jesu in ong sepsak lah ding ahi hiam? Ong nak sepsak lah lo ding hi mene. Tua ahih maninah tua Jesu pen i up i muan ding, ama sungah lungnopna i lak ngiat ding, amah tawh i nuntak tawntung ding mete. Tua tuninah a thakinah kiphawksak nuam hiam? Tua tawh gen kizom lo khatinah a neu 17na zong mete ka thangah le i zuih, ka zuih zawh lo. Ka nuntak kik theih nadingin si ngam ka hih manin ka Pa in kei hong it hi ci maw? Hi zong i kammal zong mete thupi sa peuh. Bang hang hiam cih leh ka nuntak kik theih nadingin si ngam ka hih manin. Mete, eite inah Jesu sungah Pasian sungah i nuntak theihna taktak dinah hih i leitung ci le sa deihna khempeuh si ngam hi zen leng, leitung ci le sa lunggulhna le leitung ci le sa deihna khempeuh nial inah Pasian deihna banga nungta ngam, leitung na khempeuh ah leitung ci le sa deihna a kici mene, huaihamna, minthanna, sum le pai a kipan a ci le sa deihna na khempeuh ah sisak in ah, Jesu in ah ka nuntak kik theih nadin si ngam ka hih manin ka Pa in kei hong it hi a cih mah bangin ah, tuate khempeuh si ngam in ah Pasian deihna bangin ah nungta ngam hi leng, i Pasian bangzah takin hong it zaw kan tam. Kei mahmah i nuntakna zong mite ka kitangsap penpen tua mite. Pasian deihna bang i nungta ngam in ah leitung ci le sa deihna khempeuh sisak ngam hi leng. Tua mah bang Jesu mahmah in zong ama i vangliatna, ama i minthanna khempeuh sisak in ah, Pasian deihna bang, Pa deihna bang leitungah mite haksatna thuak in ah hong pai, hong kalsuan in ah, tua mah, tua tawh kizui mah bang ka nuntak ngam, ka nuntak nadingin ah si ngam ka hih manin ah ka Pa in kei hong it hi, na ci hi ve maw? Tua mah bangin ah tuni in ah kei nuntakna ahi zongin ah, a kitangsam khat le nih nuntakna ah hih thu zong a thupi penpen le leitung a i nuntak sung a thupi penpen khat hi ding hi ci-in ah ngaihsun hi. Tua ahih manin ah, Tua ahih manin ah tuni in ah mite Pasian pen i upna, i muanna, i itna pen mite Pasian hong itna tel a, Pasian i up i muannate i khat toh ding, i khansak semsem ding. Tuni in a thakin kigen nuam hi hang. A tawpna lam a pai ni in ah, hong sau to pian ta ahih manin ah, a neu 37na, 37 na le 38na sim lai ni. Ka Pa na a sem lo hi leng na hong up loh mah ding uh hi, ahi hi. Ahi zongin keimah in ka Pa na sem ka hih manin keima thu na hong um nuam lo uh ahi ta zongin Pa tawh pumkhat ka hihna thu na theih nadingun ka nasepnate up, ka nasepnate na up ding uh kilawm buang hi, a ci leuleu hi. Tua ciangin amaute in Jesu mat sawm uh hi, ahi zongin amaute khut sung panin Jesu suakta hi mede. Thu a gengen hanga Pharisee-te na hihte um zo het lo mede. Thei thei zo het lo. Tua ciang Topa Jesu zong hehpih huai ngeungau buang mah ta huai. Hih tengah ka Pa na a sem lo hi leng, mede Pasian na a sem lo hi leng nong up loh ding mah uh hi. Nong up loh ding mah uh ahi, ahi zongin keimah in ka Pa na a sem ka hih manin keima thu a hong um nuam lo na hi ta uh zongin Pa tawh pumkhat ka hihna thu ah, Pa tawh pumkhat ka hihna thu na theih nadingun ka nasepte, ci maw, ya, ka nasepte ci ciang bang, ka na lamdang bawlte, mede, micina damsakte, misi a thawhsakte, dena, den mahmah a, mede, pianpih mittaw a damsakte, tuate bek um buang lo na hi uh hiam? Pa tawh pumkhat ka hihna, mede, na lamdang kuan hih bang na lamdang bawl thei ahi hiam? Leimite na kuante na hih cina damsak a, pianpih mittaw damsak a, hih leimite na kuante na misisa thosak thei ahi hiam? Pa tawh pumkhat ka hihna tua ka na lam, ka na bawlte en unla hong um buang ve uh a, a ci ta ngial ahi maw? Tua ahih manin ah hehpih huai mede, lungsim nat huai veve mede, Topa adingin zong um mahmah lo. Tua khit ciang bang ci, tua ciangin amaute in Jesu mat sawm uh hi ci leuleu ta zen ei huai. Tua ciang amaute in Jesu mat sawm uh hi ci leuleu mede. Tua ahih manin tuni in ah hih Pasian i hong itna mede bangzah takin lian hiam? Bangzah takin thupi hiam? Ama itna, ama i hong khualna, ama i hong deihsakna tel zo lo mah ta leng, hong um kei, nong up kei ta ngial uh le zong, kei nong san kei ta ngial uh le zong, Pa tawh pumkhat ka hihna ka na lamdang bawlte, hih ka septe bek, kong damsakte bekin mede, a damte bekin um ve uh a, a ci ta ngial ahi ve maw? Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna ah natna khawng a lamdang hi lo mede. Pasian in natna pan bangzah vei hong damsak kik hi khin hiam? Leitungah i muh theih, i muh theih loh man hi kei leh, hih mede, manbilu a neu mahmah lungno etnate tawh ki-en leh, tu bangin i kim i pam en leng natna lungno bekbek leng zaizai ta ngial ding ahi ve maw? I nak khawng lut zaizai kei ding, i kam sung khawng lut zaizai ding. Tuate hong dalsak Pasian ahihna um lo i hiam? Tuate bek zong i up ding mate, i natna i neu tunga kipan Pasian in ah hih ciang i nuntak theih nading, khanglian i hih theih nading ah Pasian in hong khansaknate, Pasian hong kepnasate, tampi tak i nu le i pate hong kepnasate, i nuntakna i unau sungah hong kepnasate, tuate bek um lo na hi uh hiam? Hong ci hi ta ngial lai ve maw, Jesu in. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu i up semsem theih nading, ama hoihna, ama hong itna i muan semsem theih nadingin ah tuni-in ah i Lai Siangtho kammalte lungngai phapha mate, Pasian hoihna, Pasian hong itna pen a tel semsem, a um semsem, a muang semsem tanu tapate i hih theihna, Pasian hong itna sungah lungmuang a, a lungdam semsem, Pasian hong itna sungah mate khamuanna nei a, tuate sungah a kipak semsem, a lungdam semsem, Pasian a it thei sem, a it zaw thei semsem mimal kim i hih theih nadingin ah tuni-in ah hih zah tawh a kihanthawn hi ni-in ah, tu-in ah la khat maw, kinong sa ning in ah tua tawh a hunte a mansak ni le. Lungdam ei, Topa'n mimal kim tan ding misak hen la, genkhialhna,